Covid-19 a hasi nos realisá kon vulnerabel nos ta ora ku un pais, den nos kaso un isla tan dependente kompletamente di importashon di berdura i fruta. Petishon ta bai p'esei pa aklará e parti den e maneho di tereno muy en espesial ora ta papia di komersialisashon di tereno di hür. Kiko kier men ku esaki? Tin un balor di sens mará na esaki? Ki por verwagt di e tereno di hür su prijs ku ta wòrdu pagá anualmente? Lógikamente tambe e periodo ku ta hür e tereno. Manera ta pa un tempu mas largu ku un aña, tumando na kuenta ku si kier hasi algun, por ehèmpel, algu por ehèmpel riba e tereno di hür, ta imposibel duna e hürdó e tereno pa un aña. Por lo mínimo mester kuminsá ku a pensa entre sinku pa dies aña. Loke ta mas realístiko pa insientisá e e kunukero ku kier hasi algo ku nan kunuku. Mi último opservashon pa gobièrnu pensa riba dje den maneho di tereno di hür ta ku si tuma na kuenta ku tin di e kunukunan aki tin bes ta rondoná di terenonan eigendom den e mesun buitengebied i ku kunukunan i ku kunuku tereno di hür i propiedat ta den man di sierto famianan pa mas di sinkuenta aña. I apesar ku e tereno di gobièrnu apesar ku e tereno ta di gobièrnu lo no ta un akto di buena fe Ni un akto di bon gobernashon di bin kita tereno di hür. Sperando ku den e reunion i e diskushon ku lo sigui enkuanto e maneho aki gobièrnu lo por trese aklarashon i bin ku akuerdo ku lo benefisiá habitantenan di Boneiru, i tambe gobièrnu ku lo tin un maneho ku lo ta un unu transparente, responsabel i duradero yudando tambe e ekonomia di forma duradero manera gobièrnu mes a stipulá ku e maneho mester ta.